no people. The number one. Thank you so much. This time, she's supposed to stay in the house, mourn her husband for complete 1 year or even 6 months. E never reach how many months wey Junior Pope kpai, the wife don dey come outside, don dey go back to work. Because this video now that you are seeing now, Regina Daniel did a party, children party. You guys should not forget that Junior Pope wife na event planner. She was the one that planned the event. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Okay guys, we don come back again. I tell una say how things dey go matter dey play for Nigeria. I dey here to bring come on our doorstep, make we all reason this matter together. Guys, no be small thing o. Before we get started, una happy new month. How una dey now? I believe say this month wey all of us enter, so this month dey okay for us. So every good thing wey dey around inside this month, na im go locate us in Jesus' name. Amen. So guys, let's go straight down to this news. Junior Pope wife don move on. Guys, I will play you guys a video of this our sister called Esther. This our sister don drag Junior Pope wife out. Say man, Junior Pope wife never suppose move on at all. Una know, 2 days ago, yeah, 2 days ago, Junior Pope wife went to Regina Daniel's house. Una know say Regina Daniel son do birthday. So now Junior Pope wife, na she do the arrangement, arrange everything. I go play the video for una, make una see wetin we dey talk about. So inside this matter, so this our sister wey dem dey call Esther come outside now, drag Junior Pope wife. Say man, Junior Pope wife, she no suppose come outside now. She suppose mourn Junior Pope at least 6 months to 1 year. Wetin she dey do for outside? Like, guys, see, no, I know say una go wan still come for me, come still dey attack me. No be me talk am o, but I go still like to ask question for una wey still know how these things dey play. I go still like ask una question for YouTube, please. Una go write am under the comment section. If wetin this our sister talk, if na true or no be true. I wan know because no be everything we know. So una go still state am under the comment section, because the way this our sister take raise this matter, e no be small thing. At the same time, she come still let us know say, man, Adamma Luke wan run go UK, go finally base for UK. Ah man, no be small thing o. Na see am say the matter get the way e take dey. But guys, make I play the video first. Wetin make this girl come outside? Make I play am for una. This Regina Daniel son birthday, wey Junior Pope wife go arrange the birthday things. You know, just watch this video. That will play una video of that girl. Make una see where Junior Pope wife go to arrange these things for Regina Daniel house. Then we'll come back. Watch this video, guys. I'm going to hug the most beautiful, the best among the best, the number one. I know people. The number one. Thank you so much. This year's theme is Spider-Man. The kids specifically asked for Spider-Man. My babies, my babies. Let me still kiss this one because my babies love it. Mwah. Spider-Man. Mwah. Hey, hey, hey. Dope. I love you plenty. Let me test it first before they do. Just take a look at. Is this Muna Khalifa's birthday or Regina Daniel's birthday? Which one? Mine, because the day I gave birth to them, I should be celebrated. Okay, guys, that's the video. That's the video. Junior Pope wife went to arrange Regina Daniel's son's, you know, birthday things. So now, Nigerians, not just Nigeria alone, this our sister called Esther, she came out now to drag Junior Pope's wife, saying that, oh, it's not yet time for her to come outside. She was supposed to mourn Junior Pope at least 6 months to 1 year. Why did she come outside now to do all these things? No, it's not right. Guys, let me play you guys the video. Listen from her. Just hear what she said. If what she said, if she's right or not, just drop it under the comment section. I want to know. Please do me a favor, eh? Don't just watch and go. Share this video. Share this video. I'm coming to put my own take on this issue because me, I must put my own one or two take, you know. That Adamma Luke matter. Guys, just please watch this video, then we'll come back. If I talk now, una go say, oh, Esther, broke girl, you don come outside, you don dey talk again. Now look, watch this video now. Junior Pope wife no suppose come outside by this time. Junior Pope wife, a woman that is mourning her husband, she's not supposed to be outside by this time. She's supposed to stay in the house, mourn her husband for complete 1 year or even 6 months. E never reach how many months wey Junior Pope kpai, the wife don dey come outside, don dey go back to work. Because this video now that you are seeing now, Regina Daniel did a party, children party. You guys should not forget that Junior Pope wife na event planner. She was the one that planned the event for Regina Daniel. Now she has gone back to business. Is she supposed to go back to business? Is she supposed to start any business by now? She's supposed to be in the house mourning her husband for complete 1 year, because I know that she's not broke. There is money. So many people don, sympathizers have contributed money for she and her children to be eating. So wetin she dey find for outside? Even have to travel all the way from Asaba to Abuja or where? What is she looking for outside? Junior Pope wife is not supposed to be out by this time. She never mourn her husband finish. And some of you are saying, "Oh, she don lean, oh." How did she lean? Because she wear jalamiya, black jalamiya. You know say you Nigerians, you people dey like people wey dey come outside, dey do, oh, una sabi dey pity people too much. Una sabi dey pity. Now Adama Luke don go move on with her life. Adama Luke, let me tell you guys, Adama Luke has started, she has sold everything in her shop. Adama Luke is planning to relocate abroad. Adama Luke is planning to relocate abroad. Both Adama Luke, she has moved on. Both Junior Pope wife, she have moved on. Sincerely speaking, na who kpai, na him lose. David Ogbeni now don zip him mouth. He refused to tell us wetin Junior Pope tell him. David Ogbeni has refused to tell us wetin Junior Pope tell am. Now everybody don move on. Okay, guys, that is our video. See, I understand where this my sister, I know where she dey go, I know where she stand put. For everything wey this our sister talk here, please drop it under the comment section. In real sense, according to her, wetin she talk, they have a lot. I know say she, okay, she's an event planner. She's the one planning events in Nigeria, you know, doing all these. She normally does these events, Regina and Mercy Johnson and others. But you see, in this time, she suppose, according to this our sister, she suppose at least 6 months, 1 year to give Junior Pope that maximum respect. I know, una go still talk say, you know, no, the truth no say make we no talk. We must say the truth. Nobody's here. We are not fighting. But at least she's not suffering. She's not suffering. They have a lot. No be only this one wey go come talk say, "Oh, if you no see am," no. At least that money. Okay, now look at this girl now. Adama Luke, she's planning to leave Nigeria now, go to UK to, you know, stay in UK permanently. She want to relocate to UK. And nobody apprehend these people. And Junior Pope is gone, is gone, is not coming back. So that's the reason we are here saying all these things. If the family of Junior Pope did something to these people, Adama Luke and these wicked people that kpai Junior Pope, believe me, you, we won't have been here today discussing about, oh, you know, and our heart will be full of joy because they apprehend these people. But what's going on? These guys, they've moved on. All of them, they moved on. They are not doing their thing. But Junior Pope is gone, is gone. So now, this our sister now dragged Jennifer, which is Junior Pope's wife. She's not supposed to come out at this time. She's supposed to mourn Junior Pope. She went and planned the events for Regina Daniel. And, you know, as for me, please drop it under the comment section. As for me, she's supposed to mourn at least 6 months to 1 year, according to what this our sister said. I've been seeing a lot of comments, you know, you guys insulting her, calling her names. "Oh, make you first kpai first, or make your husband kpai first, then you go mourn." No, make we talk the truth. It's not even up to how many months Junior Pope beard RIP. It's not even up to 6 months Junior Pope beard RIP. It's not April yet. Ah, it's not April yet. According to the news, they say she have enough money. People donated, they gave her money, like she have enough. Okay, why this one? Why? She's supposed to respect this man, at least. They didn't tell you not to go outside. You can go out and do your thing, but you see this starting your job, doing your event and stuff like that. Bro, you don't need it at this time. I know some people will still come in and start insulting. Oh, leave her alone, let her do whatever you. No, make una dey tell una self the truth. The truth no say make we no talk. Nobody is attacking her, nobody is insulting her. Yes, she must move on. That's life. She must move on. But you see, it's just still fresh. See somebody wey no be wife, wey no be. It took her time to start doing things. Ruby Orjiakor. It took her time before she started doing things compared to the real wife. And make una try to understand. I know say yes, who don go, don go. Everybody must move on. I understand. Everybody must move on. But you see, case that is still fresh like this, she's supposed to understand, say, okay, let me just respect this moment. Nothing for now. Everything just need to be on hold for now. But nothing of such. She automatically, she started planning event now. She has started it continuously now. They will call her tomorrow, she will go. They will call her next. So she have started, she have moved on automatically. She have moved on. So that's why I'm telling you out there, try to be safe. Try to be safe. Who kpai don go. Who kpai don go. So try to be safe out there. It is very, very important. Be you man or a woman, try to be safe out there. Because if you think people that love you or people you think they love you will mourn you for 1 year or 6 months, my brother, you are just joking, or my sister, you are joking. They will move on. Everybody will move on. They will do their daily things. It's life. It's life. I'm not here to bash Junior Pope's wife. Hey, why did you move on? No, I'm not here to bash her. But according to the tradition, you guys know more about Igbo culture. So state it under the comment section. I'm moving on now. Is it right or not? I just want to know. I'm not here to fight her or to drag her out. Or I just say let me bring this video for you guys. But as for Adamma Luke, Adamma Luke, it shall never be well with you. You are relocating to UK. You've given five people RIP. Now you sold everything in your shop. According to this our sister, you sold everything in your shop, and you want to run to UK. I received a call when this whole thing was going around, going on at that time. Somebody called me from UK, said Adamma want to relocate to UK o. She want to come and stay in UK. I was thinking, okay, maybe this person just want. Now, this our sister just said it now that you sold everything in your shop and you want to relocate to UK. My sister, don't worry. You see what you did in Nigeria? You gave five people RIP. Your karma, anywhere you enter, your karma will still catch up with you. Your karma will still catch up with you, Adamma Luke, for what you did to Junior Pope, Abigail, Friday, is it Precious and Olatin, the other guy? See, your karma will definitely catch up with you because your wickedness. You purposely did what you did. You gave them RIP just to boost your whatever movie that you want to, movie that doesn't make any sense. Now you are running to UK. You want to go and stay in UK. Don't worry, e no be the UK wey we know. UK wey bad bad things dey happen. Don't worry, wait for it. Your karma is there. You want to go to UK? Anytime you enter UK, your karma will still catch up with you. Your karma will catch up with you, Adamma Luke. Guys, I will end this video. Come in peace. Please help to share this video as you do so. God bless you. And give this video thumbs up. Please share this video. Allow YouTube to help us to recommend this video out. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.